for your men, youth na really that person strength. If you be really my strength, why I go come beat you? If you be really my strength, why I come join come out for social media? Why? Tell me, Larry Hamare, Tamare. How can I, my strength, how can I beat my strength? You want forget power again? Tamare, tell me. Too mumu o. Iye. Some people too mumu o. Some people too mumu. You be my strength, me come beat you for media. Okay, since then now wey me come to dey quarrel. Who come dey supply me? Who come dey supply me the strength? Ah, God. Now till tomorrow, I see. When I share, I go give that yeye Omo Blaze. Now till tomorrow, eh? If you no come play that thing wey me send you about my wife, eh? Your papa and mama waka dey beat every day by day. Your papa and mama, you can't walk. You know say since I never extend this thing comot for only you. I go beat that your sister too. I go enter your husband family, I go begin dey beat all of them. You never know me. Until that thing, so when I send you about my wife, you come outside and play it. You never know wetin you put your hand. You never even see saga, you don dey do literally, literally, literally. If saga don jam you, eh? You dey speak pidgin. I will make you to speak pidgin for the very first time. No worry. I don give you time. Maybe you come play am. That thing so wey you say me tell you, make me delete. Mado pay, yes, you. Abeg o, my people, I wan ask one question. If I send you something for WhatsApp and you see the thing, eh, and I come delete am, even if I delete am for phone, I delete am for your head. It's a very simple question. If I send you something now, you see the thing already. Me come delete am. Me delete am comot for your head. Okay. That thing so. Now I want to beat your papa, your husband, your husband mama, your papa. Oh, you don't know me. You know, because you say that you must come and say it. It's a must. Because if I delete am from phone, I no delete am from your memory. So for that simple reason, I dey give you nothing tomorrow. If I reach house now, na another thing I wan go dey do if I enter live stream. Me dey give you nothing tomorrow evening. By on Tuesday, your father, your mother's pictures will be out. Your sister, your husband picture, I go post. So, you never see anything. You know, people dey believe you, some don't get sense. Why some of them get sense? Because you sell this man, lay down his wife to you. This man lay down his wife to you. All right? Okay. And the man do tell it, right? Now, why don't you come and tell the world that thing wey me send give you, so that my wife go confirm am say na truth o, no be the one wey dey social media o. Golden, which point you wan prove now? The point is that I did not lay down my wife for her. I didn't, I never did. And now, she said the things wey you talk about your wife, the video, na later one go make me dey beat am on Blaze o. And not be only shout beat. Him papa picture don reach my hand, him mama picture don reach my hand, him husband picture don dey with me. Yeah, she's my wife because my bride price still dey on her head. Just that say we never dey, we no dey eat her food. Yes, she's still my wife until the bride price is returned. Presently, she's my wife, but I no dey eat her food. So that thing so when he talk, all the time, all my time, problem ya garo. Because you ask me agbere agbeye from on Tuesday, I start to beat your papa, your mama. I ask my fans question just now. If person send you something for WhatsApp, you see that thing with your eye, they can't delete am. If they delete am for WhatsApp, they delete am for head. Say no. I'm so obsessed with Omah Bliss because you know they see comment whereby she dey talk say na people dey beg am make she no come play wetin me talk about my wife. You don see the video now, let me how you dey see. She was putting it on a write up on someone's live video that people are begging her not to speak. So now, if she doesn't speak, I'm going to drag her full family so that she can speak. She need to speak. Mind you, because the way you take talk am, you no talk am as if say na the things wey dem first know for media about my wife. You understand? You no talk am like that. E be like something new. E be like something new. So you need to come and prove it, or else your papa go collect for my hand. I heard they say that the man is an ashawo man too. I heard. Who be this Ozuo? Not there o. Like someone come beat the papa and mama, you see man not there. Stella Menz. God will bless you. Me, I no could snap picture yesterday o. Because I get mega raw. For the help wey you help me yesterday. For the money wey you spray me. Stella Menz. All the way from Sweden. Sorry, Switzerland. God will bless you. Stella, may your pocket never run dry. God Almighty continue to guide you, protect you, give you good health. In Jesus' name. I wish you safe journey back to Switzerland. In Jesus' name. Amen. God bless you for what you did yesterday. There's a gbera. Omo. My party when I go here today, Daddy, Daddy, my strength, my strength. All of them dey snap picture with me. Zaddy, Zaddy, my strength. Yeah, boy is that. Because if me no get know say I really tell you something about my wife, I no come beat your papa. Because I know say if I beat your papa, you go disgrace me. Come and disgrace me. You must disgrace me o. One man that Tompolo Monkey, that one wey ya don bend. Tompolo Monkey, go and marry. You have no right to interfere in marriage matter. You see that the one wey dey call Zaddy for inside, wey dey Netherlands. And the both of them are wrong. But if anybody should tell me who to support now, I will support Omah Bliss. Wetin you first do from the beginning before you come back dey bend, you do as if say you no dey support anybody. You support Omah Bliss. The both of them are wrong. The both of them are wrong. I sleep with am. You never see men wey dey sleep with married women, they will sleep with am. Zaddy, be very careful. If you tell me again say I be adulterous man, I will come for you. Like, I swear to God who made me. Because I did not sleep with that lady. Your own wey dey your body, e never cast, e dey form. Be very careful. Yes. No be you go tell me the truth, because me no know wetin you dey do for his house. It's wrong. It's wrong. I don't need anybody to fight for me o. I don't need anybody to fight for me. Expensive one, man. That's all. The truth, I don't need anyone to help me fight. If you never follow me for YouTube, una go follow me for YouTube. Omo Bliss Papa. On Tuesday, I go beat Omo Bliss Papa and Mama. So before that, on Tuesday, you all come on live video now. Come talk wetin I tell you about my wife. If not, Boy, is it that? Abeg, una help me block am. Una help me block am. Una block that yeye Lovette for me. From on Tuesday, Omo Bliss father, mother, husband is welcome to saga. From on Tuesday, Omo Bliss husband, father, husband, father, mother. If I dey go sue you o, I no care. I no care. No dey sue me. Enibokun, that's not nice, I'm telling you. Then you need to go and tell that idiot to come and say the things that you have to bring down my wife for now. You come talk am. If you not talk am, you have to bring down my wife for now. Hey. Ma go see am. All the pictures are here. Una go see am now. These are the joke. You don't tell me that. Because that's the only way she will play the thing when I take. You see what dey happen. Oh. You deserve that kind of a man. Just say I wan sleep with woman, come go dey bring down. The mother of my children. Because of Toto. No dey work. Now go tell am o. Make e give Tompolo Moki or that Mumu Collins wey dey Nigeria. Make e go give them. Make e go give them. If you no fit play am, make e go give them, make they play am. If by now till tomorrow evening, that thing wey me talk about Mama Nora, you no talk am. You go hate your life. You deactivated your account before, you go go on another deactivation again. No worry. am I eating out alone? Are you a traditional man? If you're a traditional man, you will know what I am talking about. Do you want awa to buy you? You want to chop awa? Oh, you want to chop awa? Gari awa me. Go and chop awa. Awa agbo agbo. Ogun dey kill you. Ogun dey kill you. You come carry egg. Come on, open money for your head. You go say because of wetin you tell am. Wetin he tell you wey make you tell am that thing, he come cut that one comot. Come carry egg, come go burst am. Then you come here forgive, you go dey eat the food. Many some of una dey wey go, na wetin dead body your food this TikTok be that. Many some of una go kpai through those things be that. She don go return the curse o. She don go return the curse. I think that was day before yesterday, abi 4 days ago, in the night. But no. No. She need to go through the normal process to do it. It is not just a mere word. She need to go through the normal process to do it. Or she forget about marriage. Yes. Anybody that have two room self-contained, let me know. Anybody that have two room self-contained, you know say for Germany, if husband and wife don dey stay together, they no get another address. If anybody have two room self-contained, let me know. I will be paying for it. Legit one o, I go see am, but make e be NROV. Legit one, I go see am. If the house genuine, I'll pay. If the house is genuine, I'll pay. Which city? Any city, or yes, but it should be in North Rhine-Westphalia. Not be all those Stuttgart o, because e far well well from me. Two room self-contained. Yes, NROV. Landlord no dey stay there o, because I no go dey run for wife. Make I come still go meet landlord wey go say, "E no baff well," or if I dey baff, e come video me. E come go post am for TikTok. I fit go carry house for my enemy and I no know. Landlord no need to dey there. I go dey pay money to landlord account every month. Finish, but you are not going to stay there as a landlord. You no go dey see wetin I dey do. Shebi na me you give house. You cannot be staying there as a landlord, no. I no carry that kind house. I need a private life. I never serious. Dey go now. Oh, make me come carry your house. Make dem craze. Na God go punish you. Wazua. For my money, dey craze. Dey mad. For my money. I swear to God, I no dey joke o. Two room self-contained. Two room self-contained. Or one room self-contained. But e go be where kitchen dey, bathroom dey, when I fit dey, you know. Only me one. I take like Nigeria. In Nigeria just now, you and I no dey the same house, but Europe go make you. I go fit pay, yeah, I go fit pay. I fit pay now. Make you leave paper. If you say you get the house, leave paper, no worry. Paper dey. Paper dey. What about my kids? My kids will still be fine. Na my kids, na I take dey collect constant humiliation every year because of your kids. Because of your kids. May God not let me die today. They will still live. Fair your leave kids aside. I say document dey. Make you rest. If you get the, say the house na legit, eh? You let me know. You let me know. Document dey. I mean, I'm for real. Document. No be three rooms and parlor, like all those two rooms and parlor, or one room and parlor sef. One room, no, I dey close. Parlor. Dey do my thing there. Sometimes in life, if you don't change your circle, you will forever remain where you sit there. If you do not change your circle as a person, not even as a man, as a woman, as a man. What about your studio? The one wey me take dey talk to you, so you no dey hear me. As I on my live video now, dey talk for restaurants, you no dey hear. Which studio? Let me go carry studio for anybody. I don dey okay, I buy another studio. This studio. Fuck this studio. No studio. No studio. Studio asun. Who know the studio dey even dey bring money? Who know? How much for studio? If you wan do studio now, you don buy studio. But I don't mind. Anybody wey dey talk like this, he say no dey hear me, na he come know. You mean studio apartment? You mean studio apartment? They talk about where man wan relax first. You dey talk about studio apartment. Own studio. I mean, am o. I mean am o. I no dey joke. I mean am. Zaddy, literally, are you still eating? I'm almost done. Studio na self-contained. Okay, now I understand. E go be like studio house. No. No. I don't understand the kind. E go be like studio room. No, that one too small. Rather make me dey alive. My mom don old. My mom is old. If God no let anything you happen now, it's finished. So I no go want my mom. My mom dey watch all these things wey dey happen. Dem dey show am the video. Dem dey show am the video. No, 200 each. No, how can it be 200 each for all? 250 for all. I dey work government work. Na when you dey do government, you come dey say, okay. To take assist them. To take assist them. Or maybe 300. If God still provide for me, I'll still add more join am. Ah, somebody don dey write me, say, "Pa, house dey o, close to your city. Genuine one. I don't even stay there for the now." Everything 450. Everything 450. Mute. Zoom na very powerful thing o. The guy said I should come and check it tomorrow. Quietly, living on my own. He say dey stay with the woman for SM. So make you dey give her the money for hand. So no need for me to go put document sef. See the way God dey do something. No need for me to go put document because why? You know document dey the house. Yeah. Come and put am for rent. Wow. Never tell me congratulations o. Me, I first go see the house first. No be so I come see house. I just dey with my wife better pass. Me, I first go see house here. I first wait first. Before you tell me congratulations, wait here. Make tomorrow first reach first. You never see some cars, eh? You be like say you wan go do blood money. You dey off everywhere. You be like say you wan go do blood money. You never see that cars. Bros, no be your house I dey talk to. I just dey, you know say I never see the house. Eh? You no come vex, say no give me again. I just, you know say I dey joke well well. Eh? I never see house. I no go fit tell my fans when they wish me congratulations. To me, e no make sense. So make I go see house first. What's to do with your wife? You mad? You dey craze? The wife of Gbohunwa. The wife of Gbohunwa. Abi you wan go settle with your wife, make you die early? Who you hear me wife here? Who you hear me wife? Wow, you wan know wife, abi? I mean, wife. You wan dey that wife. Now this abroad people know say people don know say they dey see awa. No, I dey observe this place wey make dem no poison my camera thing. But when I still dey observe, I dey come. You know, fruits. Some of una, una eat finish, una no eat fruit. Since I dey eat fruit, my belle no big like that again. All thanks to Chinese restaurants. If I eat that type for house, I dey fruit. Yeah, I dey fruit today. Chinese restaurants in West Igbere. As a man, no let money finish for your hand o. Get what I dey tell you o. As a man, no let money, eh? Say money finish for your hand. That's why the little people dey say, "Go and work." I should go and work. I should go and work. So I'm a baby. So I don't know that it is right for me to work. Some of them wey dey work, where me for dey eat, you no fit eat for there because you people are too stingy with yourself. Na to work. Some people, dem dey work, dem no dey rest. Monday to Sunday, dem dey work, but come spend the money for their self. Problem go come. You mean all you can eat for 15 euro? 15 euro. No. No be only Chinese I dey go now. I dey go McDonald's too. Na only weekend you for still see things dey okay. If you come on a normal day for Chinese, make dem tell you how much e be now. No let money finish on your hand o. As a man, no let money finish on your hand. As a man, no let money finish on your hand. Dey there, you dey play. No let money finish on your hand as a man. One boy wey dey tell me say make I go work. I see am yesterday for party. Make I dey listen o. If na bad I do. The boy dey always dey comment for my enemies platform well well. No man, I no dey work. Yesterday na, after me don do MC finish na, I come call Uber. The boy waka come meet me. He say, "Pa, you dey go fish bar? Abeg, I don't know that I fit join you." You no be Elliot? He say, "Where you wan enter?" He say, "The Uber." You wan enter Uber of person wey no dey work? Pa, he no talk bad thing. I say, "Eh?" So for that simple reason, book your Uber. Na comot leave am. I do bad? I no do bad now. Ah, you wan enter Uber of person wey no dey work? E craze. Wahala bad now. No, I want me call me bad person. Elliot. That's why I do wetin I do yesterday. So that if you dey call me say you no dey work, you no dey pay me. I don do you strong thing yesterday. Mama mi go Yalaba. And you dey work. Eh? Mama mi go Yalaba and you dey work. Abeg, make una advise Tompolo, eh? Make e go still enjoy himself. No be to dey do a no gain we, a no gain we. Una still tell Tompolo Monkey make go enjoy himself. Tompolo Monkey, go and enjoy yourself. You have been working. You have been working, Tompolo Monkey. You have been working. I never see you eat. Why you so stingy? Eh? Tompolo Monkey, why you so stingy? You no get land, you no get house, you no get wife, you no get pikin, Tompolo Monkey. Wetin you come dey use money for? Wetin you come dey use money for? My Tompolo Monkey, you don't have a house. You don't have nothing, nothing. Eh? Na no get matter, yo, you make wey we go enjoy. We know say Lucky Etelo dey Waterside. We know say Lucky Etelo dey Waterside. That one no fit enjoy. You wey dey outside town, make you fit go enjoy. I love you, my people. Una join me for my backup page by 6. I love you all. By 6.